A'hneiv laengz zingh camv oc duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz naaiv. Ih hnoi yie naaiv dorh naaiv lomh oc, mienh muoz duqv buatc naaiv yie naaiv lomh ndiev naaiv. Ih hnoi naaiv yie mingh gaeqv mbuo hauv daaih mbuo jaax diex wuom nor, yie mbuo naaiv ziouc mbuo maaih ziouv baan ninh mbuo nongh wuov naaiv hauv jaax wuom fai maaih ziouv baan ninh nongh lorqc. Ih hnoi naaiv yie mingh gaeqv diex wuov jaax daaih bieqc wuov njang oc. Bieqc wuov njang wuov lingh wuov. Naaiv jiex lomh oc mienh muoz, naaiv yie mbuo hauv hnangv nor naaiv. Naaiv oc, naaiv ziouc deix bun mienh muoz fatv mangc naaiv. Naaiv yie mbuo gaeqv naaiv hoc hauv daaih yie mbuo wuov hnangv nor, yie mbuo gaeqv daaih yie mbuo jaax wuom. Naaiv yie mbuo gorngv heuc hauv yangh nor. Hauv naaiv ninh hlo nyei lorqc. Naaiv ih zanc naaiv yie buatc ndau naaiv, naaiv hoc hauv naaiv se maaih deix baav ninh maaih mbiaeqc naaiv oc, naaiv ninh mbiaeqc naaiv dongh naaiv naaiv. Nzuqc baav naaiv ninh maaih gaeng nyei. Ni, naaiv maaih yietc hamc yietc hamc naaiv, diuh baav naaiv ninh maaih lorqc, mv baac diuh baav ninh mv maaih. Naaiv mienh muoz duqv buatc naaiv oc. Ni, hamc naaiv ninh ga'hnangv deix naaiv hamc naaiv oc. Mv baac nzuqc baav naaiv hamc naaiv ninh maaih gaeng. Naaiv gaeng naaiv mbuo gorngv heuc haaix yangh gaeng nor, mbuo nongc nyanc siang-hnaangx la'haaix deix oc. Baav nzuqc mv hamc naaiv, mv hamc naaiv ninh yaac zuqc maaih fai mv bei, aa dangh mbuo mienh muoz dorh nzoih. Zuov dangv jienv jiex yie, yie paaix mangc gaax, mangc gaax ninh maaih mv maaih oc. Hnangv mienh muoz duqv buatc naaiv. Mv deix naaiv oc, naaiv ninh hauv gox hnangv lorqc. Hauv gox naaiv, ba'hnyangx nyei hauv naaiv ninh wuov, ba'hnyangx ninh zungv butv gaeng liuz, naaiv mienh muoz doic ninh mbuo paaix fai mv bei oc. Naaiv ninh paaix zorqv gaeng liuz ninh ngaam ngaam hnangv nor. Maaih hauv daaih yie guaix nongc wuov jaax gen, yie nongc naaiv, naaiv yiemc naaiv. Naaiv yiemc nziang-hnyangx nyei hauv naaiv oc. Dongh naaiv jauh naaiv. Dongh naaiv yiemc naaiv. Daaih nongc naaiv jaax gen. Naaiv hlang, naaiv hoc hauv naaiv wuov gauh hlang wuov biauv-ngorh lorqc. Naaiv mienh muoz dangh dorh nzoih zuov jiex yie paaix naaiv diuh, paaix naaiv diuh naaiv norm dorngx naaiv. Paaix naaiv mangc gaax ninh maaih mv maaih. Oc, mv deix i hamc naaiv. Mv baac naaiv hauv hlo lorqc, guanh ninh lamh gangh aqv. Mbuo mv paaix guanh ninh lamh gangh aqv. Ni mienh muoz buatc ni, kungx wuov ninh yangh yangh lamh gangh aqv. Naaiv mienh muoz zuov dangv jiex yie paaix mangc gaax. Maaih jiex kotv tong naaiv, beiv duqv ninh maaih gaeng fai mv maaih, mbuo paaix mangc gaax. Ni gaeng daaih ni mienh muoz. Maaih ninh mv camv oc, mienh muoz duqv buatc naaiv fai? Maaih ziex norm maaih ninh mv camv. Mienh muoz duqv buatc fai? Faix faix hnangv lorqc. I jiex norm hnangv mienh muoz. Naaiv daaih mbuo zorqv nzuonx daaih mbuo buov nyanc fai zinh nyanc oc. Hnangv camv nor mbuo zinh. Maaih mv camv oc mienh muoz, naaiv maaih i jiex norm mv camv. Mienh muoz duqv buatc naaiv fai? Naaiv oc, nzueic gorx lorqc. Duqv maaih fai mv maaih oc. Ni uv mienh muoz, huiv, Ga'ndiev maaih camv. Naaiv ninh gaeng hnangv nor oc mienh muoz. Naaiv kuaaiv ninh maaih jienv gatv tong naaiv. Ndau maaih norm i norm cuotv cuotv jienv naaiv. Yaac nzueic gorx loh mienh muoz, naaiv nyaanh hnangv gaam nor. Ninh maiv nqaai lorqc. Naaiv kuaaiv maaih camv oc naaiv. Ndortv naaiv. Naaiv oc, mbuo zorqv naaiv. Gengh nzueic gorx lorqc. Naaiv ninh wuom mv kang ninh hnangv baac ninh jomc ga'ndiev oc mienh muoz. Jaav zorqv liuz ninh faaux naaiv daaih naaiv. Buo norm. Zorqv haiv liuz lorqc. Mv deix maaih norm ninh faaux ni mienh muoz buatc laav. Faaux. Naaiv ga'ndiev maaih camv oc mienh muoz. Mv baac naaiv kang ninh jomc da'mueiz naaiv, ninh yiem lauh ninh gueic njiec ga'ndiev oc. Naaiv ninh maaih kotv, ninh maiv kotv naaiv wuom cingx zaangh duqv jienv naaiv. Wuov ninh maaih kotv ninh wuom zaangh jienv naaiv oc. Jauv nor faaux daaih naaiv ni. Naaiv kuaaiv maengx, kuaaiv maengx aqv. Kuaaiv maengx ninh faaux maengx oc. Naaiv da'hnoi mbuo mienh muoz mingh guaix lorz gunv mangc wuov haaix diuh hauv aqv ninh. Hauv hamc ninh nangv oc, ninh butv gaeng, ninh maaih gaeng. Liuz oc mienh muoz. Liuz. Jangx nor faaux naaiv. Naaiv ni, naaiv kang naaiv. Naaiv ninh wuom mbiaauc naaiv ninh mv maaih oc. Naaiv haav ga'ndiev kang bun mienh muoz mangc maah. Ninh maiv gaeng kang. Mv maaih oc, mv kang. Ninh wuov ninh maiv kotv njiec ninh mv maaih. Lamh duqv yienh loh mienh muoz. Lamh duqv yienh aqv. Ndau wuov mienh muoz, Naaiv gaeng hnangv nor oc, jangx paaix daaih wuov, la'maah wuov, yienv fai ndaamv-yienv nyei lorqc. Hitv dangh mienh muoz nzuonx, jiex jiex mangc gaax nor zoux duqv bieqc nyanc oc. Hnangv ninh nzueic gorx lorqc, nda'maauh nyei. Nda'maauh cauv mbuo cauv daaih nyanc ndaangc fungc diuv fai nyanc fungc hnaangx za'yaac gorx lorqc. O, ninh nyorng nyorng faaux naaiv. Faaux henv lorqc. Baac mbuo mv dongh mbuo henv. Hnangv nor oc, mienh muoz wuov nzuonx mienh muoz zuov jangv mangc gaax haaix nor zoux duqv bieqc nyanc oc. Wuov camv lorqc mbuo yaac se cauv oc, zoqc lorqc mbuo cunx jienv biaav ziqv nyanc fai haaix nor oc, mienh muoz. Naaiv oc, gaeng daaih naaiv naaiv. Ni. Longx eix. Nyanc baac.